Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Михаил тата Ольга Садовниковсен куравӗ уҫӑлчӗ. «Вырӑс кӑкшӑмӗ» ятлӑ проектра тӑмран ӑсталанӑ кӳлепесемпе паллашма пулать. Тӑмран ӗлӗкренех тӗрлӗ чашӑк-тирӗк ӑсталанӑ. Унта кӗрпе-ҫӑнӑх, сӗт-ҫу упранӑ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн пластмассӑпа, кӗленчепе, металпа ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Тӑмӑн паха йышши материалӑн чи сумне каялла тавӑрма шутланӑ. Садовниковсем «Ункӑри ташӑ» видеоклип хатӗрленӗ. Унта хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе 3 миллион ҫурӑ ытла ҫын киленнӗ. Малалла вӗсем хӑйне евӗрлӗ пьеса лартма та шутланӑ. Ӑна вырӑс амфорине халалланӑ. Курава шӑпах ҫак пулӑмран уҫрӗҫ те. Паллах, айккинчен пӑхса тӑракан ҫынна тӑмран тӗрлӗ кӳлепе ҫавӑрттарма ҫӑмӑл пек туйӑнать. Анчах та кашни ӑстан хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Раштавӑн 5-6-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Михаил Садовников арт-семинар ирттерӗ. Унта керамикӑпа мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен каласа парасшӑн вӑл. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика.